الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Ya Rabbî me muweffeq bikî tiştê ku tu jê razî û me tu me muweffeq bikî û me muweffeq bikî di xwendina vê kitabê bi me bidî fêhmkirinê. El-Faslu Samin Aşere İşaret. Wacibul Wucudi el-Muteayyenu. Wacibul Wucud el-Muteayyenu ew wacibê ku el-Muteayyenu yani qebûla teyînê li xwe dike. Tamam. Bellî ye yani. Divê te gotiye el-Muteayyenu în kane teayyunuhu zalike teayyuna wî ev ya yani ku wacibul wucud لأنه teayyuna wî ev ku mueyyenbûna wî çimkî wacibul wucud e fela wacibe wucudin geyruhu ji xeyrî pê ve wacibul wucud tune ye ku teyîna wî ev bibe. Te'yinu zalike li'ennehu wacibul wucud eger te'yin ev be fela wacibe wucudin geyruhu ji xeyrî wacibul wucud tune. Yanî mueyyenkirina wacibul wucudê ji bo ku wacibul wucud e ji xeynî wacibul wucud tune mueyyenbûna ev e. Fe in lem yekun te'ayyunuhu lidhalike te'ayyun ji bo wacibul wucudî nîn be. Bel li emrin axer e ji bo tiştî dibe fehuve me'lûl dibe dibe me'lûlê illetekî axir ew illetê axir dibe wacibul wucud e xweş. Wê gavê dibe me'lûlê illetekî dibe me'lûlê illetê nebû îlah. Ne menim. Em îbarê metnê di rêzê dijî bixweyîn dibinî da. Tamam. Li'ennehu eger wacibul wucudî ji bo ku wacibul wucud e mueyyen e û yê qebûl. Eger ku ji wê gavê tamam e. Eger ku wacibul wucudî ew ji bo illetekî dunêka ye wê gavê dibe me'lûlê illetekî din. Çima? Kana wacibul wucubî lazimen li te'eyyunihi eger lazimul wucud lazim be ji bo te'eyyuna wî re kan wucubu lazimen li mahiyeti ğeyrihi. Eger ku wacib wucudu wacibul wucud e. Yani kana wucudu wacibul wucud. Cuda wacibul wucudê wucud lazimen li te'eyyun bi te'eyyuna wacibul wucud. Wucuda wî وجود واجب الوجوب لازم التعين بس الوجود لازما لماهية غيره وجود بو لازم ماهية غيره لازم تعيينه آه. أو صفة يا بصفة وذلك محال نعم. که لازم ماهية غيره به صفة به هردو جي محال من ايجي متن هيا متن پره متن پره یا وإن كان عارضا ماله اگر التعين عارض به يا وجود عارض به فهو اولى بان يكون يعني تكو عارض به وقابل اب عروض قريش بعلتك ماله وان كان ما يتعين به عارضا لذلك فهو لعلته او ما يتعين به أنا ما يتعين تشتكو بمعين دبا عارضا لذلك جرى عارض به فعارض به لعلة علتك سببك جرى عارض أبعد يجب علتك تعين أبو يجب علتك تعين أبو يجب علتك جواجب يعني نابه محاله أما سري متني سري شرحي ايش نقد يا؟ أظن برد إلو ناقد كيف سبيج ناقد برد تمام تمام سيدي. أقول هذا الفصل يشتمل على تقرير البرهان على توحيد واجب الوجود. نعم. هذه فصل شامل لسر تقرير الدليل لسر يكبونها واجب الوجود إيه وجوده واجبية وتنبونا ممنوعة الدلالات لسر يكبونها بحث يكبونها. Heqîqeten dînekî îsbat dike ku illetê her tiştî ew e, tiştî nabe illetê wî. A mesele ev e. Yanî temamê dersa ku em ê rokê du roj şûnde ku em ê bixwînin ev e, ev ê kaînatê melûl e, illetê wî wacîbil wucûd. وتقرير ev e، أن واجب الوجود ما لم يتعين لم يكن علة لغيره. واجب الوجود belî nîn be nabe illetê xeyra xaliqê xeyra. Yani ku wacib الوجود ku naz nekî. Na muayyen nebûbe yani bellî nebûbe berê hebûna wî tune be. Nabe illetê xeyra. لأن الشيء غير المتعين لا يوجد في الخارج. Ew tiştê ku ne belî ye xaricî de tune ye. وما لا يوجد في الخارج يمتنع أن يكون موجودا لغيره. Ê ku di heqîqet di xaric de tune be, ew nikare tişta çêke. Ew nikare tişta çêke, gere hebe ku tişta çêke. Tunebûn tişta çê dike. Tunebûn tişta çê nake, gere hebe tişta çê. Peki hebûn tamam, me hebûnê mecbûr em qebûl. Wisa ye. Me hebûnê mecbûr qebûl kir çunkî ji tunebûnê tişt çê nabe. Vê kaînatê dibîn em dizanin kî ê ku wî çê kiriye heye. Em wî hebûnê qebûl bikin. Ya gere em wî mueyen bikin. Em wî nas bikin. Yanî ew kî ye, ew vê ku çê dike kî ye, kî ye. Çima ine teayyunehu. Qebûla mueyenkirina wî yanî ku ew qebûla teyînê li xwe bike yanî ku mueyen be. Ma teyîne li kewnihî huwe wacîbil wucûdî la xeyr. Teyîna wî ji bo ku ji wî pê ve wacîbil wucûd tune ne. Loma mueyen e. A ev ya ye. Mesele ev tenê ye. Êdnêka tiştek were îptal. Yan ev û ew la yekûne lizalîke. Ev teyîna wî ne ji bo ku wacîbil wucûd e, ji xeynî pê ve wacîbil wucûd tune, ne ji bo vî be. Ya teyîna ne ji bo wî be, ji bo çi be? Bel li emrî xeyrî kewnîhî wacîbel wucûd. Teyîna wî ji bo tiştekî ye, ew tişt ne ku ew ku wacîbil wucûd e, ji bo tiştekî din. Evet ya. Yani parası ya şu ya nabe bele mihale. Bu nabe ama kısmı yüreği bejdi. Bele. İhtimali akliyle bele. Farazine. Ama القسم الأول عيناوي لكوني واجب الوجود معينة يجبك واجب الوجود أو يجب فكسنا لما معينة أبي قسمي فيقتضي أن لا يكون واجب الوجود غير ذلك المتعين. بله. واجب الوجود غير وي كسب. وهو المطلوب. كتك أم بخازن دذي فصل دا دذي كائنات دا دذي عالم دا دي اعتقاد خود عقل خود فراسة أم بياد خاص. بله. وإليه ببالبيا أشار الشيخ بقوله أبو الشيخ أبو علي السيناء إشارة كبتنا قلت إن كان تعينه ذلك. تعينه واجب الوجود. أف تعينه يعني واجب الوجود لأنه واجب الوجود تعين ذلك يعني يجبك واجب الوجود فلا واجب وجود غيره. واجب الوجود غير كسكنه. تمام. إك واجب الوجود غير كسكنه بمعين أذبه وحال خالق كائنات. وأما القسم الثاني أو لا يكون بل يكون التعين لأمن غير كون ذلك كونه واجب الوجود. تعيين نجم واجب الوجود قدمنا إذا كأب جوان شنو؟ فيقتضي أن يكون واجب الوجود المتعين معلولا لغيره. رجع وقتك قسم ثاني. Ku em bibêjin la yekûn bel li emrin xeyrî kewnî wacibel wucûdî be, feyeqtedî en yekûne wacibel wucûdil muteayyen me'lûlen li xeyrî. Xeyrî wî illetê. Rast. Ev ya me'lûlê xeyra ye. Wacibel wucûd qismê sanî çimkî te'yûnayî bi xeyra ye. Êk te'yûnayî bi xeyra be bû me'lûlê xeyra. Çima? Li'enne ma'na wacib l-wucûdî la yaqlu. Ma'na wacib l-wucûdî ne xalî e e vana be. Ma en yekûne la yaqlu min en yekûne îma lazimen li te'eyyunihi. Ma'na wacib l-wucûdî yanî ma'nayê ev e kî ku Lazime li te'yûnî. Mana wacib wücûdê lazim e ji bo te'yûna wacib wücûdê. Mana wacib wücûdê lazim e ji bo te'yîna wê re ew arîden lehu. Mana wacib wücûdê aridê ji bona te'yûnê re ye. Ew me'rûden lehu ya mana wacib wücûdê me'rûd e ji bo te'yînê. Yanî te'yîn lê tê erzkirin. Ew melzûmen lehu. Mana wacibul wucûdê melzûm e ji bona te'yînê. Te'yîn lazim e. Erê. وهذه الأقسام الأربعة المذكورة ev çar qism hatine zikirkinê misenifê dîvana behs kiriye wek kulluha muhal. Tabii. Yanî mana wacibulwucudê lazimen lite'eyyun, ariden lite'eyyun, wacibulwucud. Mana wî marûden ji bo te'eyyinê, melzûmen lite'eyyinê ev vana ta betal û mehal. Aleykum selam ve rahmetullah. Ve ila hadal qismî bi bal vî qismî ve vî qismê didiya ku ev her çar jê derdikeve. Qismê didiya ê ew ji xwe heq e, rast e, îtîqad jî ew e. Feqet ev qismê didiya ku çar qisim jê derdikevin, îsmisanê bi îşaret dike bi gotina xwe gotiye. Ew lem yekun te'eyyunuhu lidhalike. Te'eyyuna wacibilwucudê ji bo wacibilwucudtiyê nîn be. Bel li emrîn axir. Te'yîna wî ji bo wacibilwucudtiyê nîn e, belkî te'yîna wî ji bo tiştê din be. Wê gavê ji bo tiştê din be, fehuwe ev te'eyyun, te'eyyuna wacibilwucudê me'lûl e, bû me'lûlê wî şeyê axir. Me'lûl li illetin axir, belê. Bû me'lûlê ji bo illetekî din. Ew çaxê ew illetê axir ji viya dibe, ji viya dibe esil, dibe esil ji viya re. Ew illetê axir dibe ew wî teyîn dike. Wexta ku ew wî teyîn dike dime ew ya pêşiya viya. Pêşiyê de bû mezinî bû yanî bû pêşte bû ew. Tabî tabî. Ew çaxê wacibul wucûd dibe dibe ew illet nabe viya. Belê. ثم شرع في تفصيل الأقسام فبين أن القسم الأول وهو قسم أول أبو أن يكون معنى واجب الوجود لازما لتعينه المعلوم بغيره. قسم أول جوان هر چهار قسمه. محال بله. قسم أول جوان هر چهار قسمه بني چهار قسمي أول. بله بله. لازمة معنى واجب لازمة للتعيين عارضا للتعيين معروضا للتعيين ملزوما للتعيين. إجابة أول اكتبوا لازما للتعيين. بله بله. اسمه تبين أن القسم الأول وهو يكون معنى واجب الوجود لازما لتعينه لازم يجب تعيين واجب الوجود التعيين المعلول لغيره. معلول şimdi هندي يتكن لازم. بين أن القسم الأول محال. معنى. القسم الأول محال نعم. تمام. معنى واجب الوجود معنى واجب الوجود كل لازم بجبو تعين واجب الوجود را معناه كل لازم يبقى دمك يا ابو التي معناه. معنى. معناه ابو علتي معناه ابو علتي محال نابه. معنى. او نابه. لأن التعيين إما أن يكون ماهية التعين. Yan mahiyete ew sifete lil mahiyet. Tabii ki ev teayyün mana vacibül vücudi mana vacibül vücudi lazimen li teayyünihi ji teayyün. Mana lazim teayyünihi. Eki mana lazim teayyüni be. Ji ya tişt tê fam kirinê. Teayyün ima en yekûne mahiyeten. Belê. Piştî mana lazimê teayyünê ye. Demek ki ev teayyün mahiyet e ew sîfeten lil mahiyet. Belê. Ya jî wesfa mahiyetê. Tamam. Ku mana vacibül vücubê lazimê teayyünî be demek ki teayyün mahiyet e ya sifetê mahiyet e loma ku mana vacibül vücudê lazim e. Tamam. Ve ale teqdireyn ser her du teqdîra. Çi lazim, çi tayin mahiyet, çi sifetê mahiyetê be. Tamam. Yelzemu min kevni vücudil vacibi lazimen lehu. Çünkü mana vacibül vücudi lazimê mahiyetê. Eke lazimê mahiyetê be, lazim tê ku vücuda vacibê lazimê ji vê tayin. Lazimê mahiyetê be. Lazimê tayinê be. Lazimê tayinê be. Evet tam yani tayin ji me got ya mahiyete ya sifetê mahiyetê. Yani ew çax Yani mahiyet. tayine ima en yekune mahiyeten ew sifeten lil mahiyet. Mahiyet ew çaxê berî vücud vücudê tê meydanê ya. Tayin be, tayin. Evet. Tayin ya mahiyete ya sifetê mahiyetê. Li ser çi mahiyet tayin sifetê mahiyetê. Wê gavê lazim tê ku vacibül vücud lazim tayinê be. Belê. Ku lazimê tayinê be teme tayin berî wî ye. Belê. Lazim berî melzumê ye. Erê erê. Yani melzum berî lazimê ye. Tayin berî wî ye demek. Belê. ويلزم من كون الواجب لازما له شو لازمتي كون الوجود بسبب الماهية. Ha. Ya. Yani أو بسبب صفة أخرى له. Tamam yani mahiyet ya sifetê mahiyetê dikeve berî vücudê ya. Vücud lê peyder dibe ha. Demek tayin ku mahiyet belki lazım yok ku vücud bu mahiyet, te mahiyeti. Rast. Ama ha, Tayin sıfat ve bu mahiyeti ve demek ki vücud bu vücud بسبب صفة أخرى له بسبب صفة ki dinc mahiyeti. Yani asıl ez olan asıl vücude asıl ne mahiyet ha. Ji ber ku asıl vücude di virda jî dike lazimê xwe ku mahiyet asıl be nabe. Men. وقد تقرر بطلان ذلك في الفصل المتقدم. Belê. Di fasla pêşî de Ha. û çi وجود بسبب mahiyetê be ya bi sebeb sifetekî uxra be ev ya betal e betaliya wî derbas Men. bûye. Çima? Em heta avra me do me berê xwendibû. Am ana hatine serê dersê ya. Sade gur ki em biyan nexwînin em ê nika bixwînin vê hev nayê derxistin. Yani tamam. Yani dersa me hê teze dest pê kir ha. Tamam bira bê famkirin bira qederin. Belê belê. وقد تقرب الفصل وذلك معنى قوله أبيات معنى قلتنا مصنفية لأنه إن كان واجب الوجود لازما لتعينه. من أجا واجب الوجود لازم تعينه واجب الوجود لازم تعينه خبا كان الوجود لازما لماهية غيره. ويقا وجود لازم أجبو ماهية غير أخرى أو صفة. Tamam. Yani mahiyet kere beri vücudu. Vücut de payda te meydan. Tamam. كان الوجود لازما لماهيته وجود لازم ماهيته يا وجود صفة ماهيته. Tamam. وذلك وجود لازم ماهيته ده ويا صفة ماهيته ده محالة. Tamam. محالة شما محالة بقى demek ki bu vücut. Ku lazimê mahiyetê, mahiyet teeyuna wî ye, ya sîfetê teeyunê mahiyet, wê gavê demekî ev berî wacibê, ê ku berî wacibê ev ye jî na. Belê. Wale vî jî bizanibe. أنا قد بينا أن اللزوم لا يتحقق إلا إذا كان الملزوم أو جزء منه علة أو معلولا مساويا للازم أو الجزء منه. Belê. ملزوم يا جزء ملزوم ملزوم يا جزء ملزوم أن أن اللزوم لا يتحقق إذا إلا محقق به إذا كان الملزوم يا جزء منه جزء ملزوم علة يعني قرأ علة به أو معلولا مساويا للازم يا علة به يا معلولة مساوي لازم يرابه. Tamam. Mesela علة مساوي لازم يرابه. يعني معلول وعلة والناطق والضاحك دنگاه. Belê. هیچ کسی زیاتر نیه. Evet. ملزوم يا جزء ملزوم يعني علت به يا معلولا مساويا للازم او لجزء منه يا جزء لازم يفتح جزء كيش لازم. Selam ve rahmetullah. Burası او كان Belê. Kerem keseydi. لزوم لا يتحقق إلا إذا كان الملزوم علة معلولا متساويا أو كانا Ha. معلولي علة واحدة. Belê. أن اللزوم لا يتحقق إلا إذا كان الملزوم أو جزء منه أو كان ملزوم ويا جزء ملزوم معلولي علة واحدة. Belê. هردو معلولي علتك علتك Belê. ويقف ملزوم ثابت به. يعني والحاصل الثبوت على ملزوم بالي بست دوايا. آمين. بالي ملزوم جزء ملزوم يا علت يا معلول مساوي ويا ملزوم وجزء ملزومي المعلول يا علت من يا معلول جوا علتك يؤدير. Belê. وعلى تقدير كون الوجوب لازما للتعين. Belê. سر تقديرك وجود واجب لازم تعيني التعين ملزومي به. Hı. لا يمكن أن يكون علة له. Belê. واجب الوجوب لازم تعييني به نابك واجب الوجوب علة تعييني به. Na. Belê. وإلا عاد القسم الأول. Ee, وعلة تعييني به قسم الأول بل تي ميداني. yani قسم الأول بكله هو تعيين علته. تعين دبا علت ووجود جي دبا معلولي بي. يبقى معلوم. وصلنا يبقى معلوم. الموضوع الواجب ناظر. Belê. وعلى التقديرين الأخيرين Belê. سهد تقدير داوي. Belê. مجو يكون معلولا وهو محال. Belê. أن اللزوم لا يتحقق إلا إذا كان الملزوم أو جزء منه علة أو معلول أو كان معلول علة. وعلى تقدير كون الوجود الواجب لازما للتعيين لا يمكن أن يكون علة وإلى لا. وعلى التقديرين الأخيرين هذا تقدير الداوي. Belê. تقدير الداوي شبو؟ تقدير الداوي أذن سيدا. معروضا له أو ملزوما. Tamam. Ve ale teqdîreyn el exîreynî Belê şêre. Yekûnu ma'lûlen ve huve mehal. Dîsa ê wucûd ve me'lûl. Ve ale teqdîreyn el exîreynî yekûnu ma'lûlen ve mehal. Her du teqdîrê dawîn te'yîn dibe me'lûl ew dibe illetê te'yînê. Ve huve mehal. Men. Sima innehu. Musannif beyyene ennel qisme sanî ve ve qismê sanî kîjan e? En yekûnel wucûdul wacibu ariden li teayyunihi el ma'lûli li geyrihi. Qismê sanî ev. Men. En yekûnel wucûdul wacibu. Men. Wucûda wacib ariden li te wucûda wacib aridê ji bo teyîna wacibê be. Men. Wucûda wacibê aridê ji bo teyîna yanî wucûda wî wî teyîn dike. Ardê lê ye. Na na. Aridê ji teyînê ye. Teyîn berî wî heye. Teyîn berî wê wucûda wacibê lê ariz dibe. Wexta ku lê ariz dibe demekî ew ku ariz dibe ê nêka berî wî. Ah. Teyîn berî wî ye. Tamam. El ma'lûlî ew ew teyîna ku El ma'lûlî xeyrî. Mesela teyîn ew ma'lûlî teyîna xeyra ye. ku ew jî ma'lûlê xeyra ye. Ah, ew ma'lûlê xeyra ye û Ma'lûlê eger lê wacibê ye. ariz dibe. Ah. Sime bi ennel qisme saniye ewla bi en yekûne mehale. Ew jî gel ew jî mehale belê. Ew ji qismê ewel bêtir ewlatirê ku bi mehaliyetê ye. Ey. Çima? لأن عروض ذلك الوجود للتعين Belê. ku wucûd ji teayyunê re ariz bibe Ha. يقتضي الافتقار إلى سبب يقتضي العروض. Belê. Çimkî wucûd arize ye. Ha. Ku arize be evê uruda ye dixwaze iftiqara bi bar sebebekî ew sebebî arizetiya wî çi ye. Ha. والتعيين معلول أيضا لغيره Hı. تعلل jî illetê معلولê xeyra ye. Xeyra wî aniye meydanê. Hı. Tayin ma'lul. Hı. Tamam. Tayin ma'lul. Hı. Vücud ma'lul. Hı. افتقر. Ha. فإذا يتضاعف الافتقار إلى الغير. Ha. İftikara gayra katlamıştı be. Belê. Cer ki uruda vücudu jî bu tayini Hı. û cer ki tayin jî ku arize be. Belê. Ku du arize. Ha. وذلك معنى قوله أبياك هم وجود عروض وجود جبو تعيين وتعيين جي عرض غير به Hı. هي معنى قلتنا مصنفه قلت وإن كان عارضا فهو أولى بأن يكون لعلة. Belê. وإن كان عارضا نورا Ha. أجاكو أو وجود عارضة به فهو أولى بأن يكون لعلة وعارض به قالش بعلتك. Belê. يكون وجود عارضة به يجب التعيين به تعيين جي عارضة به يجب تشكي دنيكارا أبو عارض عارض نبو شي نبو. Belê. Seyda bas. ثم أشار إلى القسم الثالث. ثم أشار إلى القسم الثالث أم أروي بس. أم هنكي جارن سيدا. ها؟ منكي جارن بلكي سبب قدا. والله إنه قذا. سبب قذا. بابي من اللي بيومنا. إيه بك أم أشار إلى القسم الثالث.